Khulumkha Tiprasa bosong tai chini Tripura hasteni joto dophani borok rokno, twma wanjwi, twma thuruksa, jotoni thani kaisa kaham tai tongthoknani tai kwthalai kaisa nukhungni sampli tolao khe chwng tonglainani. Tamni hwnkha khe chini Tripura haste swswi Tiprasa dophani simiya kwbangma dopha bai khe chwng kwthalai tonglaimani kaisa haste. Aboni bagwi phaidi takhuk song tei bukhuk song chwng phainai 21 tarik chini Tring Tripura era chwng taklai first time Tripurani rajdhani Agartala eba khe ba Rajakhor Agartala o chwng Astobol eba khe ba Swami Vivekananda Stadium o chwng puila Rajakhorni khaklabo bachaui chwng chini Tripura era Tring no chwng palainani thang tongo. Taklaini Tripura era Tring 1434. Obono puila chini laibuma o chwng Tripura hasteni rajdhanini khaklabo chwng thang tongo, chini Tiprasa bosongni kaisa mukumu kotor, chini Raja Jojarupha, Bubagra Jojarupha, Bangladeshni Kiyo Dongso rajano chwng kwplai wngwi mechenwi o Tringno chwng mukumu wngwi chwng siri sitini simi palai phailaimani. Abo chwng Astobol mato taklai chwng nuklai sinai, joto takhuk, bukhuk, chwrai, khonai, bura, bwrwichwk, kwbangma dopha, joto dophani thani chwng chini kobokmung narwgwi chwng tini saklaiwi tongo. Sarik sanjani 5ta ni simi horni 12ta jora chini panda chwng songchajaknai. Oro kwbangma nograi kotorrok tongnai, nograi motom tongnai, kwbangma dophani borokrok chwng kurum kuthum laiwi taklai chwng Tring khalai lainani bwkhak thanglai tonglai. Chini Tringni motto wngkha chwng jat hwnya, dhormo hwnya, chwng chini kunu colour kwrwi, chwng kunu rajniti dophani borok ya, chwng rajniti organization ya. Chini organization hwnwi chwng kunu o jagao chwng focus khlainani bagwi thang tongya. Kwbangma borokrokni uansukmung Tring Christian rokni palaimung kaisa panda hinwi. Kwbangma borokni confusion, chwng o Tringno chwng taklai, chwng swrai swrai saklainani muchungo, obo kunu dhormoni swnamjakya, kunu jatni swnamjakya, Tring Tripura hasteni joto dophani bagwino Tring swnamjakkha. Aboni bagwi chwng pal khe jotono palai lainai, abo chini naharmung. Aboni bagwi chwng kok thaisa bai sanani muchungo, धर्म, जात, वर्ण से परे एक त्रिपुरा, श्रेष्ठ त्रिपुरा। Hambai.